В Акмесджите попрощались с Эльвирой Эмирали Капнист. Известная крымско-татарская поэтесса скончалась на 55-м году жизни после болезни. Проводить ее в последний путь собрались близкие, друзья и коллеги. Ğayet bir acayip lirik şaire edi. O, hayatnı pek seve edi. Soñki yıllarda biz onıñ ağır hastalıqqa oğrağanını işitip bile pek azaplana edik. Lâkin o, özüni pek güzel is etken kibi, özüni pek güzel duyğan kibi, bizim yanımızda bir vaqıt özüni böyle bir tüşkünlikke tüşmez, Daima böyle külümsirep, küler yüzlü olıp, hayatnı sevip, daima böyle köterinki ruhta yürmege tırışır edi. Эльвира Капнист родилась в городе Бухаре, вернулась в Крым в 1989 году. На родине она начала писать стихи. Капнист – автор нескольких книг и сборников, писала поэмы и пьесы. Особое внимание она уделяла изучению жизни и деятельности участника национального движения Ролана Кадыева. Elvira Kapnist çoq bir duyğulı, vatanperver, güzellikni körgen, güzel şiirler yazğan acayip bir insan edi. Subet etip toyamay ediñ onnen. Çoq yazıq ya. Çoq qısqa ömür oldı. Yatqan yerçigi cennet olsun, ya Rabbim.